Très bon après-midi à vous tous et bienvenue sur Libération Maurice en ce mardi. Zordi, nou pe propoz ou enn deba lor bann desant polisier, bann perkizision polisier, à la lumière de ce ki finn arive kot enn abitan de Fond du Sac, seki li pe alege, seki li, li pe dir inn arive dan so bann diferan depozision ki linn fer a lapolis e la FCC. Se enn denome Feroz Ramchand, ki enn planter, enn elver, enn antreprener. Li fer plantasion pima, elver de betay, ek li ena osi enn poulaye. Seki li pe dir, seki le 15 zwiye dernie, finn ena enn desant polisier kot li, ti ena bann polisie an sivil, ek dayer li dir li gagn bann dout par laswit ki se te pa bann polisie, bann voler. Me li pe dir koumsa ki lor de sa desant la, pa ti ena search warrant, bann la pa'nn donn li okenn papie, prezant li okenn papie, zot inn vini ozalantour de 11 er, ek zot inn dir li koumsa ki li pa gagn drwa gard sa kantite kas la kot li. Li enn biznesmenn, ti ena 3.3 milion de roupi kot li, ki li dir li kapav zistifie par bann resi ki li ena pou vant de piman e autres. Mintnan, misie Feroz Ramchand dir ki mank sa 1.6 milion de roupi la, e linn port plint kont sa. Quelle suite à cette enquête? Eski lintegrite de lanket li menase? Eski ena enn cover-up ki ankour? Se seki nou pou koze zordi, me globalman, se pa lapremier fwa ki nou pe tann bann zafer koumsa. Libération Maurice ti fer enn lanket kot li paret kler, kot Dokter Jeetun ti ena enn fort som darzan ki ti anporte par lapolis oubien ki ti manke kan zot ti konte, parski nou ti montre kouma ti ena bann sak ki ti pran, ki ti ale, ek alafin ti ena enn sel sak ki finn deklare. Donk, kouma nou aret sa bann zafer la? Kifer enn bonn fwa pou tout pa finn vinn avek sa lalwa ki apel PACE la, e kifer kan ena bann desant polisier, zot pa met bann bodycam, ek olie met bodycam, zot pran DVR, zot ale? Kifer fer sa bann zafer la? Nou pa la pou fer prose de lapolis dan son integralite, me sa ti parti, ena enn ti grap sa, me malerezman, li rezayir lor repitasion de lapolis. Pou abord sa size la zordi, nou ena trwa invite lor plato Libération Maurice. Toudabor, nou ena lavoka de Feroz Ramchand, Met Sanjeev Teeluckdharry ki avek nou. Met Teeluckdharry, mersi pou prezans avek nou zordi. Bonswar, Mervyn. E nou ena osi lansien patron du NSS, Dave Jhokoo. Bonswar, Dave Jhokoo. Oui. Bonsoir, Mervyn. Bonsoir, les invités. Et bonsoir également les auditeurs et les followers de Libération Maurice. E Harish Singh, enn kolaborater, zournalis ki avek nou osi. Mersi pou prezans, Harish. Ben, bonsoir, Mervyn. Bonsoir, Sanjeev. Et bonsoir, Dave. Et bonsoir les auditeurs et les internautes ki pe get nou. Sa ka la pe okip laktialite depi lasemenn dernier, Sanjeev Teeluckdharry. Libération Maurice inn al kot Feroz Ramchand, kot linn rakont nou, linn montre nou, selon li, kouma sa bann zafer la finn pase, kot li ti gard sa kas la dan so larmwar, e kot finn kont kas tousala, kouma inn pran, inn ale selon li. Me yer ou finn anvway enn let a l'IPCC, Independent Police Complaints Commission, kot ou pe dir koumsa ki ena bann zafer pa korek ki pe arive otour de Iqbal Ramchand e sa ka la, kot ena enn lespes tantativ pou devir lanket, ena bann intimidasion pe pase, ena bann dimoun louch ki pe vinn a Fond du Sac kot Iqbal Ramchand abite. Donk, dir nou plis lor la démarche d'envoyer cette lettre à l'IPCC hier. Bon. Lalet ki mo finn anvwaye, se pou asire ki ena lanket e pena cover-up. E sa insidan la finn raporte le 22 juillet. À ce jour, personn pa finn interviewe under warning, personn pa finn arete e non pli nou pa finn trouv okenn sarz provizwar. E donk, nou poz nou kestion, be eski pou ena aksion ladan? Eski bann institision pe fonksione? Kan enn personn raport enn ka larceny, larceny violence, parfwa enn assault finn deroule, me zot pa raport assault, Dave kapav konfirme, zot dir koumsa, intel finn ras mo lasenn lor. La, san mem ankete, san mem poz bann kestion, ki kalite lasenn lor, kot finn fabrike, ki bizoutie ti fer sa, komie inn pey sa, lapolis prosed a larestasion bien vit. Nou kapav dir toutswit, kan raport enn ka larceny, violence. Par kont, isi, sink polisie finn rantre, finn pran kas, finn ale, plis finn menase, inn raport zafer le 22 juillet, à ce jour, rien. E li bon pou fer resortir ki lalwa inn kre enn sistem a de vites. Kan enn polisie involve dan komision enn ofans, setadir komision enn deli, wi, lapolis pa fer lanket dapre lalwa. Setadir lapolis rekord deklarasion, statement, e lapolis ena enn devwar notifie komiser polis so biro toutswit, seki apel dan angle forthwith. E komiser de polis ena 2 zour pou anvway refer lafer a IPCC. Right? E dan sa ka la, nou pe trouve IPCC, à ce jour, pa okouran sa zafer la. Donk, nou pran delavan, nou ekrir IPCC, nou finn donn IPCC tou eleman, e nou espere IPCC azir, parski IPCC inn vinn, kouma dir, enn simitier pou bann dosie. E nou finn pran le swin osi, vi ki ena enn laspe, kouma dir, pekinier, kot nou kapav dir officers using their position to obtain gratification, nou fer enn konplint a l'ICAC, setadir FCC mintnan, ex-ICAC. E à ce jour, nou pe touzour atann. Donk, sitwayin pou remarke ena enn sistem a de vites, kan il s'agit enn sitwayin pe fer enn deli de vol, vol avek violans oubien larceny by more than two in number, ena aksion imedia. Par kont, kan lapolis involve, se IPCC ki bizin fer lanket, e lapolis bizin refer tou IPCC, e nou pe demann nou, right, kan pou ena arestasion, e kan pou inpoz bail conditions, parski antretan, seki ena, seki pe arive dan sa kes la, ena risk of interfering with witnesses, risk of tampering with evidence, risk of perverting the course of justice. Perverting the course of justice finn vinn enn deli depi lane 2018. E antretan, vi ki lapersonn li pa lor kosion, wi, pena provisional charge, li kapav direkteman ou atraver tiers personn, seki zot pe fer, interfer avek complainant ki inn raport sa zafer la. Wi. E donk, tamper with evidence and interfering with witnesses. Donk, nou pe dir bann institision atraver sa let la, ki li FCC, ki li IPCC, be pran zot responsabilite e azir, right? Parski nou sipoze enn leta de drwa, oubien eski nou pou devlop enn kiltir inpinite kan il s'agit de polisie oubien de politisien? Wi. Me la, ena, bon, ena bann sertenn evidans, ou pe dir, me selman li rezis o stad de alegasion. Eski kapav al aret bann sispe selon ou? Ena alegasion e anplis, MCIT finn al verifie tou bann dir de mo klian, finn al konfirme. Par exanp, kan li mansione finn ras DVR, zot finn al laba, zot finn pran so koz, zot finn al tir foto. Par exanp, kan Donk, sa inn fini konfirme. Ena bann lezot laspe ki MCIT finn amenn enn lanket plizoumwin serye se dernie zour, e li pa zis o stad, kouma dir, alegasion, me finn verifie boukou bann zafer. E Dave Jhokoo, ou tre bien informe lor seki pase, ou enn ansien patron du NSS, ki ou lanaliz lor sa ka la? An tou ka, se enn ka ki pa fer oner a lapolis, enn fwa de plis, si bann alegasion la aver li vre. Definitivman, mo al direk lor sa kes la. Premierman, seki mo'nn aprann, mo'nn trouv li atraver rezo sosio. Ou kone, dan occurrence book, ena trwa kolonn. Enn kolonn ki mete nature of offence. Nature of offence, inn met complaints against police. Complaints against police is not classified as an offence in law. Anfet, sa lantre la ti bizin ouver, larceny, more than two in number, e ena damaging property, parski bann la inn aparaman ras sa de BR la, inn ale. Wi. Lerla zot fer kes larceny, me the accused is police officers, as at now. Me li pa enn kes complaints against police, parski si lapolis ti al fer kek travay in the execution of their duty, wi, e ki sa parti advers ti pou al fer deklarasion, lerla li ti pou complaint. Me li pa complaint, li enn case of larceny. Mwa, mo poz mwa lakestion, si in the process, ti pou ena enn mor dom. Wi. Se pa mem sa deklaran la mem, kikenn dan so lakaz inn mor. Si pa zot, lapolis inn face enn opposition e ti pou ena lamor. Ti pou ena enn case murder. Wi. Me ti pou ankor ouver case soz, e complaint against police. Me immediately, mwa, si mwa mo ti inplike la, kouma dir, dan lanket, mo ti pou koumans par fer bann basic, bann arrest, at least mo met under close arrest, seki bizin arete. Apre, lerla, kan ariv ler pou hand over lanket, mo hand over seki inn arete. Me selman preliminer mo ti pou fer to protect evidence e to protect equally the victim. Wi. Me ki mwa, mo panse pa inn fer, se enn gro neglizans ki finn ena. Okontrer, konsernan laviktim, nou trouve ki li pe bizin pran bann mezir pou li protez li limem. Li pe bizin bar so lakour, li pe bizin fer, mo tande ki, apartir yer swar, li pe met vizil. Wi. Sink, sis vizil, zot inn debrans bann brousay dan lezanviron, e ki zot inn met vizil, e ki li pe gagn viziter, enn tipe bann dimoun indezirab ki nou, se pa yer mo tande enn SUV blan inn vinn laba. E sa, vwala. Nou pas laparol a Harrichundansing. Harrichundansing, nou dir bien si lezalegasion la li avere, be li enn ka de tro e li demontre ki apre tou seki inn pase dan lepase, notaman nou trouv avek lanket de Libération Maurice lor lafer Jeetun, be nanye pa'nn fer pou ki redonn konfians a lapolis ek anpes a seki nou, nou pe apel banditism deta li pourswiv. E avan mo reponn a ou kestion, mo ti a kontan revinn lor seki Sanjeev inn koze. Wi. Se apropo le mank daksion de lapar de lapolis, pa pe azir kont sa bann personn ki inplike la, nou pa pe fer okenn bann soz, ares oubien pa pe mem omwin interdir lezot de zot fonksion, pe kontign les zot fonksione kouma polisie. Me, ofet, ena enn problem avek lapolis mem la. Wi. Parski Sanjeev petet inn rat sa. Li finn inplike dan enn kes, kot li finn raport bann polisie pou britalite. Wi. Polisie finn arete, finn al pas 10 zour dan selil. Parski kifer, dan bann polisie la, pa ti ena personn ki ti proteze par la ierarsi. Wi. Ou konpran la? Wi. Me la, dan se ka presi, ena bann polisie ki proteze par la haute hiérarchie, se pou sa ki pa pe azir kont zot. Parski lapolis mem ena enn soz de de vites la. Sa, se seki ou pe dir la. Non, non, ou pe dir sa lekip lapolis la, li proteze par la ierarsi. Seki mo pe dir, mo pa pe invante, Sanjeev pou konfirm ou. Dan ka britalite polisier ki ti ena denonse, tou sa bann polisie la, malgre le fet ki zot kes finn IPCC, zot tou finn arete e la finn pas 10 zour dan enn selil polisier. Wi. Ok, se lapolis sa. Wi. Se enn konplint kont lapolis. La, ou ena enn lot konplint kont lapolis, me tou sa bann polisie la ankor an pos, wi, pa finn fer okenn arestasion, personn pa finn al arete. Parski ena ladan ki mwa, mo pran laresponsabilite de bann propo, wi, se bann dimoun ki siper proteze par la haute hiérarchie. Se pou sa ki ou pa pe trouv okenn arestasion. Wi. Ou pe konpran la? Wi. Mwa, mo panse ki osi lontan ki sa kes la pou avek lapolis, pou sou la sipervizion de lapolis, pa pou ena nanye. Mwa, mo ankor krwar le sali pou sa kes la, li trouv swa kot IPCC oubien kot Financial Crimes Commission. Se laba ki mo panse ou kapav gagn lanket ki boukou pli inparsial, kot pena okenn bann soz proteksion ki pe ale. Klerman, seki finn trouve depi le deroulman de set afer la, wi, ena enn tantativ o nivo de lapolis pou toufe zafer la. Sinon, ki pe ou explike ki pa ankor azir kont sa bann polisie la ziska mintnan? Eski ou ena enn rezon, enn rezon valid, plozib ki pou kapav dir nou sa? Mintnan, pou vinn lor deziem aspe ou kestion, tandans ki nou pe remarke. Seki nou pe diskite la. Wi. Fode pa ki nou tou, nou etone. Nou'nn ariv a enn staz kot zordi zour kan al fer lafouy kot dimoun, PlayStation disparet, parfin disparet, wiski disparet, be kifer nou bizin soke kan larzan pe disparet? Li, pou mwa, se enn soz ki tre, tre korek dan soz ki pe vini. Se enn tandans ki pe vini depi lontan dan lapolis. E pou mwa, zordi zour, larzan inn vinn pou sa. Donk, mintnan, nou ranplas PlayStation, bizou, parfin par larzan. E zot pe pran, zot pe ale. Nou pe gagn zordi zour, ena enn maladi kleptomani ki finn pran lapolis. Lapolis zordi li malad de la kleptomani. Nepli ena bann polisie an iniform, zordi ena bann kleptomann ki mem pa an iniform, zot an sivil tou. Alor sa ki enn gro problem ki zordi lapolis pe fer fas, e mo panse ki nou ena enn gro problem anfas de nou. E mwa, mo ankor krwar ki tousala pe arive parski ena enn tolerans, ena enn soz ki pe ale, mwa, mo pou bizin servi sa, pe soutir zot ladan. Parski pou mwa, li pa normal sa bann kalite inite pe pouse la la. Ou gagn SST, SSU Intelligence, ou kalite Flying Squad. Flying Squad. Me ou krwar dan lapolis mem, ou bizin tou sa inite la pou fer mem travay? Kifer lapolis mem pa fer enn sel travay? Kifer ou bizin tou sa inite la? Tou sa bann inite la, zot an konpetision zot mem la. Zot an konpetision kisannla ki pou pran plis dan bann lafouy. Zordi nou ena sa sitiasion la, e sitiasion la li grav. Mo pa kone si pa bann Morisien realize dan lagravite de la sitiasion zordi zour alinterier de lapolis. Nou ena enn gro problem. Nou pe asiz lor enn volkan ki pou exploze a ninport ki moman. Zordi, lapolis nepli zwir dan lakonfians de lapopilasion. Li move, li grav pou lademokrasi, parski lapolis se enn institision ki tre, tre inportan dan enn demokrasi. Li ena enn rol tre inportan e lapolis bizin donn konfians lapopilasion. Or, zordi zour, nou ariv enn sitiasion kot lapopilasion pe per lapolis. Sa mem, sa mem mo ti pou al dir ou la. Nou pa kapav ki bann polisie, nou pe dir pou enn ti pwagne, hein, zot, si, me zot pe ternir limaz de lafors polisier dan son integralite, me se egzakteman seki ou'nn dir, dimoun pa kapav per bann dimoun ki sipoze protez zot. Zisteman, me nou ariv sa sitiasion la, e sitiasion la li grav. E nanye pa dir ki nou pe arete la. Nanye pa dir ki nou pe arete, demin si nou pe arete. Si zordi nou trouv sa, si lapolis ena enn volonte pou met lord, ou ti pou expect ki tou sa kes ki nou fek diskite la, omwin sa bann dimoun la, at least pou enn premie tan, pou sispann zot. Les arete, omwin sispann, koumans par sispann zot. Pending inquiry. Li pa normal ki sa bann la kontigne res an pos. Zot deza pe gagn akse a tou bann dosie, pe gagn akse a tou bann papie, pe gagn lokazion efas dosie, efas prev, efas tou. Ou trouv sa normal ou? Kot arive sa? E dan lanket ankour, bann dimoun la ankor la mem? Ena bann tantativ dintimidasion kont ou klian Sanjeev Teeluckdharry? Wi, ena bann tantativ. Ki pe fer koumsa, hein, ki ou klian dir? Ena plizier bann personn ki finn al kontakte mo klian. Pe rod negosie ar li? Ena bann loto, ena bann soz ki pe al fer bann, right, pe al dan lezanviron, pe sey intimide, tou kalite santaz pe deroule, right? E li grav, li grav, e Harish fek dir enn zafer, li move pou demokrasi. Li move pou demokrasi parski sitwayin sipoze ena konfians dan lapolis. Nou dan enn demokrasi, lapolis pa sipoze vinn kot ou, vinn komet bann ofans. Ou lakaz sipoze enn zafer personel. Ena 420 bann ane de sela, enn ziz angle, Sir Edward Coke, finn dir, "An Englishman's house is his castle." E mem zafer aplik pou bann Morisien, zot lakaz se zot domisil e si pe rantre bizin ena rezon valab. Swa ena enn warant an bonne et due forme, swa ena reasonable suspicion ki enn aktivite louch pe deroule, e rantre e, kouma dir, azir dan le paramet de lalwa e non pa al komet enn ofans, kouma fek dir, pe kokin PlayStation, kot mo kamarad Akil, tir bonbon manze, ena lot plas pe kokin parfin, ena lot plas pe kokin larzan. E se enn ti minorite dan lapolis ki pe fer sa, sertin bann inite, pa mazorite. Me sa bann inite la pe azir kouma bann gangster, kouma bann milis. E nou poz noumem lakestion, kisannla pe protez zot, me kifer pe protez zot? Ti ena inite CID Terre Rouge ki ti pe rantre mem prosede, rantre kokin lamone, rantre par la, pran dimoun ale, kidnape, tortire, e ti pe deroul an tout inpinite. Pa dir mwa gouvernman pa okouran. Toulezour, Premie Minis gagn enn antretien avek komiser de polis sou koreksion Dev ki ti ex-DCP. Toulezour li okouran ki pe arive. Li okouran tou bann insidan ki pe arive. Par exanp, ena lapolis pe rant kot bann sitwayin. Ena bann sitwayin ki pena nanye a fer avek kriminalite. Mo pe trouv Arish devan mwa. Ki vites zot ti aret Arish, zot ti met sarz provizwar? Mo pe pans ou, mo pe pans reportaz kot mo belmer. Enn personn ki pena nanye a fer avek kriminalite, enn personn malad ki so maladi finn agrave alaswit d'enn perkizision. Enn perkizision, se enn zafer tromatizan, e sirtou kan ou pran GIPM, se miskle. Kan ou pran, perkizision miskle. Setadir, apel sa Black Cat, ou pran bann militer avek mitrayet ki servi dan Ikrenn. Setadir lager kont Ikrenn, soz, Ou kapav gagn linpresion pe al dan lakaz enn teroris. Wi. Ou deplway tou bann inite lapolis, SSU, SMF, rad GIPM, koumadir, ou pe al aret Bin Laden e sirtou ou al kot enn personn ki pena nanye a fer. So sel deli, se rad Suzanne, se apel Sanjeev Teeluckdharry, apar sa, li pa'nn komet okenn deli. Me koumsa, ou pe al kot bann sitwayin onet, pas a larestasion e ena plas kot pa'nn gagn nanye, bannla pe vini, pe plant kiksoz. Mo kamarad Akil Bissessar, enn viktim a plizier repriz. Kan pa trouv nanye, invant bann zafer e ler kes inn al lakour e sarz provizwar finn reye apre enn long deba, mazistra finn rann enn ruling. Donk, Morisien bizin kalkile, zot pe viv dan enn pei kot ena anarsi. Kan gouvernman pa kontan ou, li tir enn lalis ki apel enn hit list, apre li larg bann inite ki pou al azir dapre sa hit list la, pou ena bann arestasion an seri. Wi. E nou pou trouve ki sa bann arestasion la pa zistifie e dan sertin bann ka, pou, koumadir, dekredibiliz bann complainant, ki zot fer, zot fer planting. Zot dir koumsa, zot gagn ladrog, zot gagn kanabis. Koumsa, dimoun la, li aba. Bon, li touzour, zot add insult to injury. Se laversion de sa bann dimoun kot ki'nn fer perkizision la, me de pli an pli dimoun pe dir sa, nou trouve, pa zis enn dimoun ki'nn dir, li pa enn ka izole. Donk, lapolis, li retrouv li kanmem fas a bann grav alegasion. Anmemtan, ki ou kapav fer pou demontre ki kan ou'nn al fer perkizision la, ou'nn fer tou zafer kouma bizin pou ki pena sa persepsion plante la. Donk, sa zafer ki apel body cam la, li vinn enn zafer ki oblize mete, nou pa konpran kifer pou ki pena sa bann soupson la. Si ou pe al kot enn trafikan ladrog, ou'nn gagn li, ou body cam lor ou, ou'nn gagn ladrog la laba, ou pa'nn plante, be kifer pa met li? Nou pa pe dir ki zot inn plante nou, me soupson la, li la. Aster Sanjeev Teeluckdharry, avan ki nou vinn lor sa bann zafer la, taler la, mo anvi koz lor prosede, fason ki zot inn fer sa perkizision la, kot ou klian avek Dave Joko. Me zis avan sa, ena bann informasion ase disturbing ki pe sirkile, ki sipozeman, ou kapav konfirm nou sa, si zame ou'nn gagn sa bann diskision la avek ou klian, ki sipozeman finn ena bann kont-propozision a ou klian, kot zot pou double ou mem triple, kadriple lavaler de lasom ki'nn pran kot li. An kontreparti, li pou bizin al fer enn statement ki li ti misplace larzan e ki li call for no further action. Kone, malerezman, ki pena arestasion, mem pena transfer, les soz, aksion disipliner, sispansion, et cetera, transfer mem pena. Donk, sa bann polisie la, zot touzour pe azir an tout inpinite. Non, me eski sa bann tip de propozision la inn fer ar ou klian? Ekout sa, malerezman, par bann intermedier? Ena bann intermedier ki finn apros mo klian, be, ekout sa, right, li, pou bizin, kouma dir, dan le zour a venir, al denons sa bann tip de, kouma dir, interfering with witnesses, kot vini avek bann propozision, e zot Donk, mo pa pou demann ou bann detay, parski li kapav size a bann plint, me ou pe konfirme ki ena propozision. Wi, mo pe konfirme ki ena tantativ interfere with witnesses dan sa case la, e sirtou, vi ki pa finn pran okenn aksion a se zour. Mintnan, mo pas a Dave Jokoo. Dave Jokoo, kan mo'nn interviewe Feroz Ramchand kot li, li dir mwa koumsa ki lapolis vinn kot li 11 er. Me selman, selon bann informasion ki pe gagne, ki Sanjeev Teeluckdharry mem finn dir dan bann diferan deklarasion, sa search warrant la, paret ki'nn issue ver midi 15, midi 30. Me kouma li posib ou al fer lafouy 11 er, manda la, ou'nn gagn sa depi lakour Pamplemousses pli tar, 1 er tan, 1 er edmi pli tar? Mwa osi, mo ena sa ransegnman la. Pou mwa, mo panse ki sa lekip ki'nn al laba la, aparaman zot dan Field Intelligence Unit, FIU. Dapre mwa, zot ti ena zot intelligence gathering, ki lapersonn, Misie Ramchand, li bizin enn gro som larzan kot li, sipa li'nn vann poul, li'nn vann legim, piman, sifon, sipa ki zafer. Si Li ena, mo ena kot li, li ena mouton, wi, li ena kabri, wi, li ena bouk, li ena poul, plis li ena diferan kalite plantasion, de plantasion piman, ek li fer sa vremem mem a grand esel. Wi, sa, wi. Mo rebondi enn tipe lor seki Sanjeev inn dir. Se ki, mwa, mo dir, bann la inn fer zot intelligence gathering. Zot inn bizin konn boug la so, viktim la so IQ. Wi. So rezonnman, ki kalite li ete, zot inn al teroriz li. Letan zot inn rant kot li. Wi, nou enn ansien polisie, donk, wi, ba, potansielman, se ou bann konfrer, koleg, aparaman, wi, zot inn pas par, sipa laport deryer, sipa enn ti sime kann. Se seki Feroz Ramchand pe dir, inn pas par sime kann par deryer, dan enn SUV rouz, à ce qu'il paraît. Sanjeev inn fek dir ki kan bann la ti al kot so belmer, inn amenn GIPN, inn amenn bel deplwaman, sipa tel zafer. Kan inn rant kot Ramchand, seki mo'nn aprann lor ou video, zot inn dimann Ramchand, ou ena zarm, ou ena ladrog. Wi. Zarm, ladrog. Me to al rod firearm kot kikenn, e to pa al arme, to pa get organized, to pa al with SSU support, sipa tel zafer. Ena sink dimoun selon Ramchand. Sa ki fer mwa krwar ki, e zot turn out mem, si inn al rod fizi, sipa ki ete, zot ti bizin ena bulletproof jacket, zot ti bizin well organized, me zot pa inn fer enn cordon and search operation, kouma dir, inn mars marse, inn ale, e nou kouyonn li, apre lerla, nou dir, e sa taktik, kouma dir, dir ki to pa gagn drwa ena plis ki 500 000 roupi la. Sa kan se ka sa, to pa kapav ena, to tase, twa. To fini tase. Wi. Me sa, si enn dimoun kapav substantiate, wi, ki kot so source of money. Get sa boug ki pe vann sante fre la. Depi vandredi ziska lindi, si li pa inn al labank, li ena 1 milion, li. Wi. Koumsa, ena enn pake dimoun, sa bookmaker ki travay dan lekours samdi la. Li ena 2, 3 milion dan so valiz, dan so lakaz, ziska lindi. Li pou vinn peye, li pou al labank. Me he can substantiate kouma li in possession sa larzan la. Le boug, si li ti kapav substantiate, zot sorti kot li, zot ale. Letan zot teroriz li, zot trouve ki li bet. Alor, lerla zot dir, be, nou tom laranzman la mem, lerla nou pran, nou ale. Li naif, nou pa servi le mo bet. Aster, de lot kote, mo ransegnman dir mwa ki, normalman, kan nou al execute enn warrant, sa dimoun ki'nn swear information upon oath e ki li'nn get sa warrant la, li bizin fer parti de sa dimoun ki al execute warrant la. Wi. Me li pa ti dan lekip la, li. Seki, e sa, ti fer enn lanket kouma bizin pou al trouve ki ki ler zot inn telefonn li. E lapersonn, mwa mo okouran, mwa, ki nimero loto tou linn pran, linn pran so prop loto. Linn sorti Piton, linn vinn Pamplemousses. Linn gagn sa warrant la, apre linn fer kone mo'nn fini gagne, apre linn ale. Oh, savedir an mem tan ki bann la pe fer lafouy laba, oubien ler zot inn fini, zot inn fer enn de zot bann koleg. Wi. Se kan linn konfirme ki linn fini gagn warrant, linn fini retourn dan biro Piton, se a se moman la ki bann la al ouver lantre. Me tousala pa fasilman verifiab, non? Ki ler inn gagn warrant. Sa depann. Se lafouy, get sa, ler inn fer lafouy la, 1000 dimoun kapav dir 1000 kalite zafer, me dan loto ki linn ale, sa group polisie la inn ale, me li verifiab dan bann safe city camera, sa zot inn bizin pas a diferan checkpoints, non? Wi, me tou depann kisannla ki pou fer lanket. Pa zis sa, sa. Eski ou ena linpresion pe touf sa lanket la, parski Harrischandan Singh inn dir ki sa lekip la, allegedly, li proteze par bann tre ot ierarsi dan lapolis? Mwa, mo ransegnman dir the mindset of that team, ki lekip ki ti execute warrant kot Jeetun pa inn gagn nanye, me nou osi nou pa gagn nanye. Sa zot mindset sa. Alor zot pe buy time, ena pressure, zot pe get agos, adrwat, ale al negosie ek li, sa opsion ki ou'nn dir la, ki li ti mislead li, vinn resi gagn so larzan, alor lerla ki Misplace. Li ti misplace. Vwala, se sa ki pe Be, Harish, letan nou ti pe partaz linformasion lor sa ka la, nou finn gagn mem ransegnman lor sa kestion de manda de perkizision la. Sanjeev Teeluckdharry, enn ansien mazistra, li isi, Avoka. Pa ti mazistra. Non, non, ou kolistie ti enn ansien mazistra, mo exkiz mwa pou sa. Me selman, ou konn bien kouma issue bann manda de perkizision, tousala. Me si vremem, inn fer lafouy avan, apre inn al rod manda de perkizision, me koumadir ou pe al kouyonn mazistra la, la, ou'nn pervert the course of justice, oubien ou'nn fer enn conspiracy, oubien ou pe mem ris lakour dan ou konplo. Wi. Me se kiksoz de tre, tre grav, non? Ou kone, mo ena mo prop soz lor sa bann zafer manda de perkizision, fasilite avek lakel lapolis resevwar bann manda de perkizision. Ti fer enn kot ou. Mo pa pe blam personn la. Mwa, mo pe poz mem kestion, eski lamazistratir mem pa bizin koumans kontrol inpe pli bien le kondision dan lekel zot emet bann manda de perkizision? Emet enn manda de perkizision pou labelmer de Sanjeev Teeluckdharry. Emet enn manda de perkizision kont mwa. Non. Alor ki belmer Sanjeev Teeluckdharry, sorry, hein, me mo bizin dir ou, mazistra refiz, ti refize. Se SP Jagai, kan mazistra refize, SP Jagai, li emet enn manda de perkizision ki limem li signe. E mo explik, mo dir ou an pasan ki le mazistra finn transfer li, finn mite li. Swa li, swa so koleg de SST, refize, ti finn mite li. Elaya. Wi, Elaya inn mite ayer. Bon, mintnan mo pe koz lor manda de perkizision, mo pe poz lakestion isi, lor sa plato la. Si pa lamazistratir, pa ariv ler pou mazistratir pran seki Angle dir a dim view de seki manier lapolis pe servi li pou fer bann bezogn, bann sal bezogn ki mo bizin dir, parski seki finn arive dan ka kot misie Ramchurn, be se klerman finn itiliz, finn servi mazistratir pou kouver enn konnri ki zot finn fer. E li pa normal ki zordi zour, mazistratir, san le voulwar, san le savwar, pe vinn konplis de sa bann soz de lapolis. E li pa korek. Me mwa, mo ankor krwar ki master, tousala, bizin vinn asiz laba, gete enn kou, dan ki kondision zordi zour pe emet bann manda de perkizision, parski klerman ena enn abi. Dan mo ka, mo pa kontan diskit mo ka, dan mo ka, mo'nn fini admet ki se mwa loter d'enn post ki mo'nn fer dan Facebook. Wi. Donk, kan mo'nn fini admet, be ki ou bizin record mintnan kouma enn soz, mo telefonn oubien mo soz, parski mo'nn deza fini admet. Termine la mem. Me non, pou bizin fer enn manda de perkizision, bizin perkizision lakaz zis pou imilie mwa. Pa ti ena nanye la, hein, pa pou gagn, ti kone pa pou gagn telefonn ar mwa, pa pou gagn mo soz, mo laptop, me fer li zis pou bizin imilie mwa. Donk se sa, e mazistratir, kan inn donn sa, anfet, li vinn konplis de sa. Se ki inite ki ti fer lafouy kot ou? Se SST. Donk se inpe sa kot mwa mo pe vini, mo vinn denons zordi lafasilite avek lakel pe donn bann manda de perkizision a lapolis pou ki lapolis al komet bann abi ki zot pe komet. E se fezan, lamazistratir pe vinn enn konplis e ki mwa mo ti enn konplis, kouma dir, li pa obzektif, hein, li pa ladan, me li vinn enn konplis pasif. Mazistratir zordi zour pe vinn enn konplis pasif de lapolis pouri. E sa, mo panse, lamazistratir mem, mo panse zot ena enn asosiasion, kelkepar zot bizin asize, zot bizin diskite, eski zot bizin ekrir enn let a master, master bizin ekrir a komiser de polis, me bizin met enn lord ladan, inn ariv enn ler pou met lord. Lor sa ka presi la, ena enn zafer bien spesifik, tou zafer ka verifiab la, atraver CFCT kamera, ki ler zot inn al kot Feroz Ramchand, ek selon mwa, mo bann informasion, mo informasion, 1h mwin 25 ki zot gagn sa manda de perkizision la. Ek Feroz Ramchand dir 11h ki zot inn fer perkizision kont li. Donk, si Feroz Ramchand so version vre e ki kapav verifie par CFCT kamera, be, ou'nn fini trouve ki zot inn fer enn zafer ilegal la, non? Mo poz lakestion, pou konbien tan ankor mazistratir pou permet a se ki lapolis servi zot, bann mazistra, pou zot sal bezwin? Sa, se enn kestion ki mo pe poze la piblikman lor sa plato la. Deziem zafer, mo ti pou fer ou kone, dan ka ki nou pe koze, nou pe koz enn lekip ki finn al fer perkizision, e nou kone kisannla ki alatet sa lekip la. Nou pa pou dir sa isi, me kan lanket pou fer, natirelman, non la pou sorti. Me enn kestion ki mo poze isi lor sa plato la. Zordi avek ou, zournalis chevrone ki ou ete, avek Sanjeev, avoka, avek, konbien madam serzan polis gagn permi pou private security? Konbien madam serzan? Ou kone konbien serzan ena dan lapolis? Savedir, konbien madam serzan kapav apply kot komiser polis e gagn enn permi pou gardiennaz? Pou li kler la, savedir ou pe dir bann epouz de bann serzan de polis. Zisteman. E konbien ladan kapav apply kot komiser polis e gagn enn permi? E ou kone enn permi gardiennaz, se enn permi tre, tre prize sa. Tre boukou dimoun anvi fer sa. Me enn madam, enn madam ki pena nanye, pena okenn track record lor, sipa, li pa ti enn ansien polisie, li enn madam, li enn madam, enn polisie. Me li, li apply kot komiser polis, li gagn enn soz. E dan sa lekip la, ou ena sa. E li sekreter sa konpagni. Sa konpagni ki gardiennaz la, se sekreter, se le polisie, hein. Le serzan polis, se sekreter de konpagni. E bon, pou dir ou ankor enn zafer la, lor sa plato la. Sa konpagni la, dan so premie lane operasion, li fer enn sif dafer de 7 milion roupi, ki pa enn ti larzan sa. Savedir se enn gran konpagni. Se enn gran konpagni ki ena latet zis lepouz d'enn serzan polis, ki pena okenn lexperyans lor gardiennaz oubien lor sekirite. Me se dir, mwa, mo pe poz lakestion, e aster zordi, nou bizin etone ki lapolis pe trenn so lapat dan sa kes la, ki ziska ler pa finn ena okenn sispansion, pa finn ena okenn transfer, pa finn ena okenn arestasion. Mo pe poz lakestion la isi zordi, a tou bann internot, a tou bann dimoun ki pe ekout nou. Eski nou bizin etone? Nou ena bann zafer ki nou bizin kapav trouve. Ena bann zafer, kouma dir, ki ena bann disturbing factors. Ena bann disturbing factors, e nou bizin pran soz de sa, pran akt de sa. Parski la, kot nou pe ale la, an se moman, si, kouma dir, zordi zour, be, tout est permis dan sa pei la. Tout est permis à certaines personnes. E li pa normal. Ena Dave Joku pe anvi rebondir lor la, Sanjeev Teeluckdharry isi, ti pe anvi rebondir lor la, lor sa kestion de manda de perkizision la, ki ler finn gagne exakteman, Sanjeev, ek nou ti pe koz lor sipa li perverting the course of justice, oubien konplo pou commit a crime. Donk, de quoi il s'agit exactement la? Setadir, si sink polisie finn ale avek lintansion pou al kokin, be, se enn conspiracy to commit a larceny by more than two in number, right? E lefet ki zot apre, kouma dir, al rod enn warrant to search, sa montre ki zot pa aret la, zot rod servi institision pou fer institision, enn institision kouma zidisier, vinn zot konplis pou donn enn sanblan de legalite. Apre, zot pou al fer enn deklarasion ki zot fer enn search laba an verti enn search warrant, kot ler zot fer sa search la, zot pa ti ena sa warrant la. E zot pou dir ki zot pa'nn trouv nanye incriminating. Par kont, zot pran larzan, zot met dan zot pos, zot ale e anplis zot menas dimoun la, pa dir personn nanye, sinon nou revini, nou pran leres lamone, nou pou aret to madam, nou aret to zanfan, Nou sezi to karo, nou sezi to poulaye, nou sezi to lelvaz, nou sezi to plantasion, nou sezi partou. Be, kot nou pe ale? Setadir, enn group dimoun, zot servi zot pouvwar lapolis, e seki, mo seki Dave finn servi, be se bann teroris. Zot pe al laba, zot pe teroriz le pti pep, bann dimoun inosan, e zot pe fer enn violasion di domisil an tout inpinite. Kestion, eski mazistra bizin poz kestion avan li sign enn warant? Be nou gagn mazistra Vignesh Elaia ki ti poz kestion, bann zom Jagai, ki zot pe al rode? Bann la pa'nn kapav reponn li. Kot ou belmer, ou pe dir la, wi. Lerla li ti bann zot, zot pe al rod larm dikrek, zot pe al rod lamone, money laundering, zot pe al rod ladrog. Polisie la pa kapav reponn li. Be finalman, li refiz sign warant. Lerla, e mazistra pa kone ki kote ki zot pe rod al perkizisione. E lerla, ki arive? Zot sef, limem li sign enn warant, li met tou ladan. Li mete pe rod larm dikrim, pe rod ladrog, pe rod money, pe rod larzan, money laundering, illicit transaction, li met tou dan so warant. Be sa pou montre, c'est un abus, c'est un clair abus, ça, d'autorité. C'est un abus d'autorité. Olie zot respekte lalwa, zot respekte zot iniform, zot respekte zot travay, si zot anvi lamone, al fer biznes, al fer bandi, pa rant dan lapolis, apre fer travay bandi. E pa servi institision zidisier, fer institision vinn konplis. E kestion li la, eski mazistra bizin poz kestion? Mazistra parfwa poz kestion. Me parfwa zot vini, zot ena irzans pou al fer enn perkizision parski bann zafer kapav disparet. Non, me la, seki mo poz ou, parski lor sa plato la, ou ki ena bagaz legal, e ou konn mazistratir bien. Donk, Sanjeev Teeluckdharry, me si li avere, li vre, ki sa bann polisie la, sa lekip la, inn al kouyonn mazistra, inn al koz manti dan enn lakour. Be li tre grav sa, non? Ki ete contempt of court? Kouma apel sa? Ou koz manti dan enn lakour, oubien perverting the course of justice, se kwa? Non, inn dir li koumsa, nou pou al fer enn perkizision. Perkizision la deza an kour. Enn soupson ki pa finn, apre, pa finn, soz, abouti. Wi, setadir, se enn konplo pou pervertir le cours de la justice. Zot fini fer enn search laba e apre kou, zot pe al Se la kot bizin fer lanket veritableman, gagn timestamp, kan ki ler fini met sa soz la, warant la, e ki ler bann la ti deza dan perkizision lakaz Misie Ramchurn. E enn fwa ki lanket, e se la ki bizin enn lanket, enn lanket ki enn veritab lanket, pa enn lanket cover up. Si fer enn lanket kouma bizin, li pa pou retarde sa pou zafer la remont a la sirfas. Be li kler, bon, bliye tou bann teori ki kapav ena, li kler ki lapolis pa kapav fer lanket dan sa zafer la. Be klerman, e la kot mwa, mo pe fer konfians a Financial Crimes Commission, ki li, li ena lemwayin, li pena bann blokaz ki lapolis pou ena, me li omwin, li fer lesoz, e mwa, mo panse se enn lokazion an or pou FCC, pou zisteman demontre ki sa fwa la, zot pe fer zot travay korekteman, kontrerman a l'IGAC, FCC mintnan, li la pou fer le travay kouma bizin, e ki nou trouv bann rezilta pou trouve ladan. Me piski nou pe koz sa ka la, les mo dir ou enn zafer. Parski le ka Jittun si ti parey. Ki, kan nou pe koz sa linite ki nou pe koz sa linite sink personn la. Li bon ki popilasion kone, ki nou bann oditer kone, ki parmi ena enn dimoun ladan, ki li ti touzour, kouma Angle dir ou, under clouds. Boukou bann informasion pe sirkile lor li, boukou bann ka ki finn arive, li inplike, e bon, pa pe rakont enn zistwar, li inplike dan enn ka kot li torpiy enn operasion ki ADSU pe al fer pou atrap enn trafikan ladrog. Li aret sa lekip, sa dimoun ki pe al fer sa loperasion la. Li met enn kes parski li ti ena enn tipe ladrog ar li, parski li bizin al fer trapping, me li met enn kes ladrog kont limem, kont so prop koleg. E zordi, le pov diab, li pe bizin, li sispandi de fonksion, e li pe bizin defann limem, alor ki li ti lor enn mision komande, se leleman de l'ADSU ki ti pe al fer operasion la. Donk, li ti pe al plante, li, isi. Non, pa ti pe al plante, li ti bizin la pou zot manier travay, me zot gagn li, me li finn torpiy enn operasion parski ti pe al fer enn pli gro operasion. Parey kouma li finn fer so operasion, dimoun ti kapav fer aret li. Donk, ou pe dir, a la fin de la journée, seki ou pe dir, se ki li protez sa dimoun ki zot ti pe al trape la. Mwa, mo pe dir ou, le mot n'est pas fort. Sanji petet pa pou dakor, oubien misie Doku pa pou dakor. Ena enn mafia ki pe opere a linteryer lapolis. Zordi, lapolis pa pe lager kont mafia. Ena enn mafia a linteryer de lapolis mem ki enn gro problem ki pe gangrenn sa institision la. Nou ena enn gro problem. Fode popilasion, fode bann gouvernan, zot pran lamezir di problem ki ena. Zordi, lapolis ena enn gro problem. Ena enn mafia ki pe opere a linteryer. Mo donn ou bann lexanp. Ou kone mo pe asize, mo pa, kouma dir, some, mo pa gagne. Ou pe gagn zordi lapolis, ou kone ki pe propoze? Ou ena enn lanket, zot inn aret enn trafikan. Lanket pou fer la. E la, inspekter polis vinn apros avoka, dir, "Get sa, mo pou fer baraz pou to lot klian la, be fer li, fer mwa gagn 2 milion." Li propoz so servis pou fer baraz. Ou kone ki ve dir? Sa ve dir, si zame sa, seki zot inn gagne la, li pe rod denons le big boss, be li pou fer enn manier ki sa denonsiasion la pa retrouv li dan so statement pad la. Donk, pou sa, li pe demann 2 milion roupi. Nou ena enn inspekter finn fek transfer. Mo kapav donn so non si bizin. Inn transfer parski li finn fer enn operasion kont enn kanbis ilegal dan Vale Pito. Li ramas 13 milion roupi depi laba, li vini. Li bizin retourn tou 13 milion, operasion inn fini la, operasion inn fini met anba karpet. Me nou bizin kone ki nou pe deside, ki nou pe rode. Si nou pou fonksionn koumsa, mo pe dir ou vreman, enn zour sa pou vinn eklat dan nou figir. E nou pa pe kone kot nou pe ale ar sa. E nou pe koz lapolis la. Nou pa pe koz, se pa security guard, Braveheart security la. Nou pe koz lapolis. Fode nou bizin pran konsians de seki pe atann nou, di danze ki ena an se moman si devan la, si nou pa azir, e si nou pa pran bann aksion ki bizin pran. Finalman, kan mo pe ekout ou, mo ekout Dave Joko, mo ekout Sanjeev Teeluckdharry, tou bann biznesmenn ki kapav pe gagn zot kas propreman, hein, atraver zot biznes, zot cash flow sa, be ki pa gagn letan al labank, zot pe gard sa kas la kot zot, oubien dan zot magazin, dan zot shop, oubien lakaz kot zot, be zot bizin fer bien atansion. Non, taktik la li sinp. Taktik la, kouma Dave Joko finn explik ou, al fer ou per, teroriz ou, kouma Sanjeev finn dir, met enn soz lor ou ki pou aret ou, ou madam, ou garson, kouma ti fer dan Karamchand, teroriz li, me to pe ale, to pe al andan la. E mo pe sezi tou to kas, tou seki to ena la, to 3.1 milion konbien li ti ena, plis mo, tou sa dimoun la kot li pe al dan kaso. Me ki li fer la fas a sa menas la? E se enn kikenn, kouma Angle dir, is a very simple person, li pena gran ledikasion, li per. Kan li per, li dir, be ok, pran kantite ou le pran, ou ale. Me se sa taktik teroris la ki pe ekoute. Pa tou dimoun kone ki li gagn drwa gard otan li kas dan so lakaz, e pourvi ki li kapav zistifie. Pena gran ledikasion la, li sibzektif sa. Me avan ki mo pas parol Dave Joko, mo demann Sanjeev Teeluckdharry eklersi nou lor la, parski mwa, mo pa pou dir pena gran ledikasion, boukou dimoun pe dir koumsa, ou klian extrememan naif, non, parski, simple person, wi, simple person, li naif, parski li les bann polisie la rant kot li san manda, kan bann la inn demann li kas selon li, li dir zot, be pran ki mo pou kapav fer, kan bann la inn demann DVR, li les zot pran DVR, donk li pa ti konn so drwa, me si ou ti kapav eklersi nou lor la, Sanjeev Teeluckdharry. Li pa pou vini pou dir, arret, dimann ou permision, et cetera. Right? Sirtou kan zot vinn an group, zot vini, zot akapar partou, e zot ki an kontrol, e zot azir zot lotorite, e zot fer ou feel. E sirtou, sertin bann inite, zot fer ou feel you are at their mercy. Zot kapav montre ou enn papie blink, zot dir ou sa zot warant, ou pa pou kapav mem dimann zot, mo get sa papie la. Zot fini met ou dan sa sitiasion la. E sa term ki Arish fek servi, mafia. Li vre ki ena sertin bann inite dan lapolis ki pe oper kouma enn mafia. E Dave kapav konfirme, sa linite la ena plizier konplint kont zot IPCC. Ena enn konplint ki'nn fer sa lane la mem, Sa inite la pe swiv enn group pikniker ki finn al fer piknik Balaklava le 15 zanvie an plin siklonn. Sa group pikniker la inn trouv zot lapros, zot inn sove, zot inn pran loto, zot inn rant dan zonksion Triolet. Donk, sa inite la ki'nn fer, li'nn al devan sa loto la, li fer enn ke de pwason, devir sa loto la dan kanal. Kouma fini devir sa loto la dan kanal, bord zot vann, zot vini, zot tir enn par enn, sink zenes, gagn bate, gagn kas-kase. ICU. E enn ladan tom san konesans. Ler tom san konesans, ki arive? Enn manm sef linite la panike, li al so biro, li al fer enn trasman, li vini, lerla pou dir ki li'nn trouv ladrog dan loto bann pikniker. E sa garson ki'nn tom san konesans la pa finn mor, kontrerman a seki zot ti panse, lanbilans pou vini. Ah, li'nn telman gagn bate ki zot ti krwar li'nn mor? Wi. E lanbilans pou vini, pou admet li dan ICU, li pou fer plizier operasion ant dimans aswar ziska vandredi. Vandredi, bann la pou tir li, pou amenn li fer provisional charge. Kouma fini fer provisional charge, retourn li lopital, li pou kontigne fer so bann operasion. Se sa ki nou apel mafia. Mafia dan lapolis, servi institision. E kan dimoun la pou dimann kestion, be mazistra pou dir, be sa inn gagn enn substantial amount of drugs. Ler gete, tou inn plante, e sa personn la inn bizin atann omwin 3, 4 mwa avan li gagn kestion. E sa plint la an bonne et due forme devan IPCC, a se zour, IPCC napa ankor fer nanye. Be donk, nou panse, right, eski bann institision pe fonksione? Depi kan sa, Sanjeev Teeluckdharry? Sa, depi mars. Depi mars. Depi mars. Donk, enn kes koumsa, be, si ou pe dir mwa, IPCC deza ena sa kes la, hein, mo kestionn ou lor la. IPCC ena sa kes la depi mars. Dakor? Be la, ou pe ekrir IPCC lor kes Feroz Ramchand. Si IPCC pa'nn bouze lor lot kes la, ou panse li pou bouze lor sa kes la? Mo pe zis poz la kestion, mwa. Nou bizin epuiz nou bann rekour, e ultimate rekour ki nou ena, se lodge private prosecution, si pena lanket, pena nanye, et cetera. Me biro DPP pa dakor avek sa isi. Nou ena risk ki biro DPP kapav vini at any time, vinn aret le sistem. Donk, enn lapel, nou pa kone kisannla pou roul nou pei apre. Sa amann lalwa dan ka ki bann institision pa pe azir. IPCC fer koumadir pa azir, FCC pa azir, lapolis pa azir. Bizin tek zot to task. Le sitwayin bizin kapav avoir rekour a la zistis penal an lojan enn private prosecution, li revandik so bann drwa, parski nou touzour dan enn leta sivilize, nou pa pou al pran fizi pou al lager, nou pa pou al avoir rekour a zistis prive. E li malere, li malere, nou dan enn sitiasion kot, koumadir, lapolis pe soutir enn mafia dan so milie. Enn ti, taler la, kan ou ti pe intervenir, Harrichand Singh, ofet, kan Feroz Ramchand inn koz ar nou, kan nou ti al kot li, li dir koumsa ki se sa sink dimoun ki ti vinn kot li la, enn ladan inn dir li koumsa, be get sa, ena 3.3 milion, lamem to'nn fini tase la, lerla ena bann, enn ladan inn apros li, inn koz ar li, inn dir, get sa, nou a sink, sakenn pou pran 200, 200 000, li fer 1 milion. Se bann la ki'nn dir li sa, hein. Ek finalman, enn semenn pli tar, li al remarke ki se pa 1 milion ki manke ladan, se 1.6 milion de roupi. Ek osi, dan sa bann santaz ki'nn deroule la, se vre seki zot inn dir, anfin, pa se vre, se seki pe dir, se konsernan sipa zot pou revini, pou pran, sipa fami pou gagn problem, biznes pou bloke, bann zafer koumsa. Donk, se seki est alege, se enn tipe laversion de Feroz Ramchand. Mintnan, mo pas laparol a Dave Joko, parski li ti pe anvi dir kiksoz depi taler la, lor sa zafer manda de perkizision la, 11 er, 1 er mwin 25, which is which, ki'nn arive exakteman? Avan mo reponn lor manda de perkizision, ki nou pe koze, mwa, dan nou lepok, nou ena enn case study de enn zizman Annie dan le ka de Monstre, kot enn serzan de polis, Oli, ti trouv lamor dan enn raid. Wi. E ziz Annie ti dismiss sa case la, parski li ti inpe parey koumsa kan ti al fer search, e ki pa ti ena warant. Wi. Warant inn fabrike apre. Me se enn zafer 35 an, 38 an de sela, Aris pou rapel. 1987. Wi. 87, enn zafer koumsa. Le serzan ete Oli. Deziem, mwa, mo ankor touzour panse ki sa sistem execute warrant la pou met enn frin a bann abi ki ena, mem par lakour, sa dimoun ki al swear enn information pou li gagn warrant. Information upon oath, ki he has been credibly informed ena tel, tel zafer, e ki a la swit de sa, mazistra donn li enn warrant. Me kan inn al fouye, pa inn gagn nanye, li finn deranz enn dimoun. Wi. So repitasion ek tou dan le vwazinaz e tousala, inn ler pou fer enn case kont li, ki so informasion ti fos e ki li'nn swear enn false information. Once ki koumans fer bann case parey kont sa polisie ki al swear information pou gagn warrant la, sa pou arete. Deziem zafer, dan Lenor, mo koz distrik Pamplemousses, lakour Pamplemousses ek lakour Rivière du Rempart, zot tou baze mem plas, ena sis mazistra. Inn ler pou tir sa pouvwar ek lapolis gazetted officer pou sign warrant la. Sa pe fer boukou fraka. Bizin les zis mazistra fer li. Les zis mazistra fer li. Like you must have a strong case pou ki ou gagn warrant. Vwala. Wi. Bizin pa gagn abi kouma nou gagn dan le ka de la demeure de Tilakdari. E sa bann zafer backdate oubien tel zafer pa pou ena. Pa pou kapav met kikenn dan serk pou dir li ki donn mwa enn warrant. E mo ti anvi rebondi lor la. E egalman, seki, taler la mo'nn dir, seki lapolis, kan li al fer enn search, li pe al search zarm, mem search ladrog, ou'nn koz body cam. Mwa, mo panse bizin egalman dashboard cam dan veikil. Wi. E over and above it, sa, zot bizin, kouma dir, record tou seki pe arive verbatim, sur place. Si kapav, sa search la mem, dan zot lekip, zot bizin enn lekip ki pe record sa. Wi. Lor video. Enn lepok nou ti fer li, kouma dir, kan pe fer reconstruction, tousala, nou fer li lor video. Wi. Be fer sa search la lor video. Wi. Lerla ou kapav, sa, li pou protez kredibilite sa bann polisie ki pe fer sa search la. Wi. Vwala. Arish? E, Mervyn, anfet, mo finn ekout seki kamarad Sanjeev inn koze ek, answit, Dave pe dir. Dabor, mo totalman dakor avek Dave lor sa kestion warrant la. Sitan ki DPP pa pran aksion kont sa bann polisie ki al fer swear bann false information dan pou gagn warrant, nou pou kontigne gagn sa. Mo panse bizin fer enn exanp. Bizin omwin de ou trwa polisie pran pourswiv pou swearing false information. Klerman, dan ka ki nou pe koze, nou pe diskite, finn ena enn swearing of false information, ki ofet mem, li backdated tou, me mwa, mo panse, ladan, se DPP ki bizin ordonn enn lanket, enn lanket ki bizin, kouma bizin fer, e ki nou retrouv bann kilpabilite, nou retrouv bann dimoun ki'nn fer sa. E mwa, mo panse, enn fwa ki sa pou fer, li pou vinn enn lexanp pou tou bann leres polisie ki al rod warrant, ki zot pou pans de fwa avan zot al rod bann warrant, bann false pretense, kouma nou abitie dir sa. De lot kote, mwa, me Sanjeev pa'nn dir li, me mwa, mo ankor krwar, konesan lapersonn, mo pa pou etone ki sa ka ki li finn site la, nou pou ankor retrouv lemem serzan de polis o sant de lafer. Li pa finn dir li, Me mwa, mo kapav parye. Wi, e li finn koz sa kes la, me mwa, mo pe dir ou, li pa finn diskloze, me mwa, mo pa pou etone si le fame serzan ki nou pe koze, nou pe diskite, li o sant de lafer, limem. Sa, mo pa pou sot, parski mo trouve sa zafer balaklava, se pa balaklava. Non, sa, sete bann pikniker la, ki ti ale dan loto la laba. Balaklava, aksidan e tou sa la. Mo pa pou etone ditou ki finn ena sa. De lot kote, mo ti a kontan, kouma dir, lor sa plato la, soulign enn zafer ki nou apel enn disfonksionnman dan lapolis. Enn kes parey finn raporte. Pa pe koz 10 000 roupi, 15 000 roupi la. Pe koz 1,6 milion. Pa finn ena okenn reaksion de lapar de lapolis. Pa finn ena okenn transfer, okenn sispansion, okenn interdiksion. Donk, seki dir ki se lalezerte avek lakel lafors polisier zordi zour pe pran, pe tret bann akizasion parey ki grav, ki tre grav, me pe les li pase. De la mem manier, mo nek fer dir ou la, parski zordi zour sa pe pase, kouma dir, aster, li nepli, kouma dir, sok dimoun, li nepli pe indign dimoun. L'Express, kelke semenn de sela, li finn raport enn ka dextorsion par enn inite de lapolis ki tre, tre popiler e ki tre serye, ki finn fer dan lesid. Chez le businessman Goulbar. Li koz enn gro montan. Ou pa krwar, nou pa finn gagn enn reaksion di biro di komiser polis. Li pa deny sa. Les sa pase, le police press officer ki dabitid tre volubil, ki koz lor tou, li ena lopinion lor tou, le tout et le rien, me li transmans, trankil lor la. Donk, pena nanye, pena okenn lanket ki pe dilizante dan lapolis pou sey kone, pou rod inpe kote arive, pa finn al get L'Express, pa finn al get reporter la, pou dir li vini, vini, vinn kolabore dan lanket. Me ouver, lanket pa ouver. Nou les sa pase koumsa mem. Donk, zordi zour, se koumsi the new normal dan lapolis. Ou kapav ale, ou fer bann gran, gran ka, ou fer bann gran ka extorsion, me pa pou ariv ou nanye, ou pou korek, personn pa pou vinn inkiet ou. E se sa enn problem, se enn disfonksionnman dan lapolis. E se enn disfonksionnman tre grav. Me ki responsabilite komiser de polis? Me se sa ki nou bizin poz lakestion. E sirtou ki pena zis komiser de polis, ena enn sel. E ki konstitisionelman proteze pou pran bann aksion ki bizin pran. Dan plas ou pe al lager avek DPP pou pran bann King's Counsel, ou pe al depans, mo espere ki ou koumans. Sa, Franse dir, wi, il faut toujours balayer devant sa porte. Sa ki evil. Toultan ou bizin balye devan ou laport avan ou al balye kot laport DPP. Balye devan ou laport avan. Met enn lord kot ou. Aster, mo pe poz ou enn kestion. Nou, ena fwa, ou kone kan nou pe diskite, nou bliye. Nou koz Misie Ramchurn. Me nou pe bliye ki'nn ariv enn avoka de latranp de Akil Bissessar. Zordi zour, Misie Ramchurn is no match to Misie Akil Bissessar. Si ou kapav fer sa avek Akil Bissessar, ki enn avoka, me ki anpes ou fer seki ou'nn fer avek Misie Ramchurn? Misie Ramchurn, kouma ou ti dir, li, is a small fry compared to Misie Akil Bissessar. Donk, lapolis, li pe kontigne pous so soz, li pe ale mem li. Ou kone, kan ou fini gagn avek Akil Bissessar, be ou kapav fer avek ninport kisannla, avek labelmer de Met Tilakdari, avek Ariston Dancing, ou avek Misie Ramchurn, avek Misie Jitan. Donk, zot boundaries pe pouse, pe ale mem an se moman. Se donk, pe ale mem. Personn pa met enn are a sa. Dan SST, ti ena enn women police constable, ki so bann sonor ti sorti, aparaman, se enn konversasion ki li ti gagne avek Vimen Sabapati, kot li pe fer enn kantite konfesion ladan. Ek sa zafer la, nou bann konfrer de Télé Plus ti sorti avek sa, ek li paret ki sa madam la inn kit pei, ek li'nn mem demisione de lapolis. Me apre bann tel devlopman, nou demann nou kot lanket ete, si li'nn fer bann revelasion, bann konfesion lor sa lekip ki apel SST la, e ki ena enn bann sonor de sa. Be nou demann nou sa kes la, kot inn arive, kisannla pe anket lor la? Eski li dan enn tirwar, sa osi? Ou kone, parski se bann mem alegasion ki ena la, la isi, bon, nou pa met lame lor dife pou personn, me selman, kan ena alegasion, ena alegasion, kan ena facts ki lapolis inn mal fer so travay, be bizin kanmem fer bann lanket, non? Ou kone, be, tousala pou al fini kot laport le komiser de polis. Le sel responsab de lafors polisier, enn sel sef siprem, li enn komiser de polis, li mandate par lalwa, li mandate par lakonstitision pou li met lord dan so departman. Donk, si so departman pe al koumsa kouma li pe ale, be, ena enn sel dimoun ki bizin port le blam, pena 10 dimoun ladan. Ena enn sel dimoun ki responsab lapolis dan Moris, se li komiser de polis. Donk, se a li, zisteman, de fer la demonstrasion ki li pe mind biznes e ki li pe met lord dan so bann departman. Si seki nou pe gagne pe ale koumsa, be se limaz de lapolis ki ekorne konpletman. E mwa, me selon sertin, nou selon sertin, selon sertin, li osi, li figir sur le shopping list dan sertin parti politik. Me lot zafer ki mo bizin dir, misie Teeluckdharry ek Joe pou dakor avek mwa, ki la gros mazorite de lapolis, zot pe fer zot travay bien. Bien. Nou dakor. Zot korek. Nou dakor. Se ena zis enn pwagne de brebi galez ki pe ternir limaz de lapolis e malerezman tout lafors polisier li blame pou sa. E sa, mwa, mo tre, tre, tre soz vizavi de sa bann polisie la, ki, ou kone, nou sagrin pou sa. E la, mwa, ekout tousala, nou kapav dormi trankil aswar, parski nou kone ena lapolis deor ki pe patrol. Wi, exak. Ena bann dimoun ki pe fer zot travay kouma bizin, ki pran zot metie kouma enn saserdos, ki pe exers li bien. Me malerezman, ena enn pwagne de soz ki tolere par la haute hiérarchie, ki pe ternir limaz de lafors polisier. Mwa, mo panse ki inn ariv ler pou met enn lord dan sa la, li pa kapav kontigne koumsa, pa kapav kontigne al business as usual. Si mind biznes dan lafer Ramchurn, Sanjeev Teeluckdharry, ki bizin fer toutswit la? Si ou ti ena enn konsey a done o komiser de polis oubien dimoun ki responsab de law and order dan sa pei la. Seki ti bizin fer, ti bizin ena arestasion. E ti bizin interviewe under warning, ti bizin ena provisional charge, apre fer lanket, kontigne lanket, avoy biro DPP, DPP ava pran aksion ki bizin. Right? Me selman, seki regretab, nou pe trouve bann institision pa pe fonksione. Nivo IPCC, nivo FCC, nou espere ki ena devlopman, nivo lapolis mem, li vre ki ena komiser de polis ki ena plin pouvwar, me apar komiser de polis, ena minis Linteryer. Komiser de polis, li gagn enn rankont o kotidien avek minis Linteryer tou le gramatin. Ant 10h a 10h30, si mo pa tronpe, e minis Linteryer okouran ki pe deroule dan so pei. Me kifer li toler bann zafer parey? Kifer li toler enn mafia? Nou kone grann mazorite bann dimoun onet, integ, me kifer li pe toler enn mafia dan lafors polisier? Al partou, rantre kokin, be pou ariv ler kot zot pou dimann protection money, zot pou pas kot tou businessman, tou dimoun, zot pou dimann seki nou apele dan Lenn hafta. Donn mwa enn komision, sipa donn mwa enn poursantaz, sinon mo vini, mo vinn fer lafouy, mo vinn fer perkizision. Be dan ki kalite Leta nou pe viv? Eski nou touzour enn Leta de drwa? Eski nou touzour enn Leta demokratik? Oubien sa amenn reform? Ou kone, apar reform dan lapolis, ena reform dan lalwa. Kouma pou gagn enn search warrant? Eski mazistra ena enn devwar kesionn bann polisie avan li donn enn search warrant? Sertin mazistra fer li, me eski lalwa inn prevwar kiksoz? Parey kouma avan sign enn provisional charge. Lalwa dir li parey kouma issuing of a summons, bizin kone ki evidans ena kont sa personn la avan met enn provisional charge lor li, pou met li lor kosion, pou met objection to departure, pou fer li raport lapolis. Be bizin kone ki evidans, me kouma mazistra fer li? Eski pa'nn ariv ler pou amann sa bann lalwa, bann zafer basic konsernan arestasion, konsernan provisional charge, konsernan issue of warrant? Me kan nou pou fer sa? Angle inn fer boukou, inn kit pei, inn ale an 1968. Me ki nou'nn fer 1968 a se zour ziska 2024? Ki nou'nn fer? Eski nou'nn amenn reform? Eski ena reform dan lapolis? Eski ena reform dan zidisier? Koumadir, pei pe marse akoz bonn volonte de trwa dimoun, parski laplipar inn devlop enn kiltir, seki nou apel enn kiltir inpinite. Pe ariv sa lezot, pa pou ariv mwa sa. Bannla pe fer sa laba parski laba bann businessman ena larzan, et cetera. Me non, tou dimoun pe travay, tou dimoun pe debriye, tou dimoun ena drwa a gagn enn lavi pezib, zot ena drwa gagn enn minimum konfor dan zot lavi, dan zot lakaz. E si lapolis pe vini, pe vinn perkizisione, san bann rezon valab, zis pou rantre, pou kokin, be sa met an kestion nou leta de drwa, nou sistem de demokrasi e administration of the criminal justice system, entre autres. Wi. E donk, nou bizin kalkile, a la tet de tousala, ena komiser de polis, me a la tet di komiser de polis, ena minis de Linteryer ki zwenn le komiser de polis o kotidien. Le Premier ministre. Me ki so responsabilite anver lepep? E sirtou, li, li ena enn manda anver lelektora. Wi. Ki so rol? Kifer li pa pe azir, kifer li pe toler bann ilegalite, bann mafia o sin de lafors polisier? Donk vwala, mo panse nou fer enn konklizion rapid avek bann invite avan ki nou konklir sa lemision la, deza 19 er. Dave Jokoo, ou ti form parti de lapolis. Mo panse kan ou trouv bann zafer koumsa, li, definitivman, li pa fer oner. Me zisteman, taler la, nou koz bodycam, nou koz tou kalite zafer ki kapav fer o nivo manda de perkizision, tousala, avan ki lapolis kapav al perkizisionn enn plas. Ek sirtou, mo rapel ki kan mo ti fer lanket lor lafer Jiton, mo ti fer enn video ar ou pou ki bann dimoun konn zot drwa an ka ena enn perkizision kot zot. Me aster, seki mo pou demann ou, li fasil sa, ou dir, be mo ena tel drwa, tel drwa, tel drwa, me fode sa lekip la, sirtou si li'nn vini kouma enn bann bandi, li respekte sa bann drwa la. Par exanp, ou ti dir mwa koumsa, ki mo bizin exize pou get sa manda de perkizision la, si li an bonne et due forme. Mo kapav exize pou kone si sa bann lapolis la, bann vre lapolis, zot bizin montre mwa zot service number, oubien zot warrant card, ek mem si mo anvi, mo kapav demann zot kart idantite. Ou ti osi dir mwa koumsa, ki mo kapav exize a se ki sa perkizision la, li fer an prezans d'enn avoka, de mo avoka. Si mo anvi, mo kapav telefonn enn avoka, dir li vini la, li bizin kapav deroul koumsa. Me lapolis pa fer sa bann dimoun la kone ki zot ena tou sa bann drwa la. Li pou enn rezon sa. Me mem si, kouma dir, mo dir lapolis la, be, get sa, mo ena sa bann drwa la, mwa, me fode li respekte li. Zot plis dan leta despri, get sa, gete ki to anvi fer, twa, nou pou fer seki nou ti vinn fer la, apre al lager o nivo lakour avek bann anketer, parski pou zet labou la, inn fini zet labou la. Ah wi. Mo mentenir seki mo ti dir lafwa pase. Wi. Me mo ankor touzour dir ki ena boukou lezot inite, kouma Sanjay vinn dir ki ena le minis de zafer linteryer, e ki nou negliz enn inite, se the National Security Service. NSS, wi. NSS. Sa inite ki'nn fer operasion kot Ramchurn. Wi. Li pa enn operational unit, li. Li enn Field Intelligence Unit. Li ena enn specific role of gathering intelligence. Apre li avoy sa so ierarsi, se so ierarsi ki organiz operasion. Se sa ki montre mwa, ki fer mwa krwar ki bann la inn gagn patant pou al kokin e ki zot res inpini. Anfet, ti bizin dir li, kifer to'nn devie de to responsabilite ki'nn donn twa. Inn dir twa intelligence gathering, lor crime intelligence, you bring the crime intelligence. Aster, the National Security Service, mo kapav touzour dir ki it's a total failure of the NSS. Lor sa ka la? Lor sa ka la e lor plizier ka, lor lapolis an zeneral. Li bizin kone ki ena sertin dimoun dan lapolis pe viv above their means. Wi. E one way to combat corruption is kan fer sa intelligence gathering la, pou dir ki lerla li vinn someone of interest. Mo kapav dir ou ki kan nou ti inn servis, nou ti pe fer li, nou. Alor, ou fer ou intelligence gathering, ou get so means of living, e lerla, se selwi ki desid pou fer operasion, sa ierarsi lao kan dir al fer operasion, ou kapav fer parti de sa pou gid zot, pou amenn zot sir plas. Sa ti pe fer koumsa avan. Wi. Me selman, kouma aster la pe fer la, me sakenn pe fer Sakenn pe fer so operasion dan so fason, li vinn enn operational unit. Aster, kouma Aris ti dir ki lamazorite de polisie, zot pa koronpi, zot pe fer zot travay drwat. Tre bien. Selman, zot ena enn frayer dan zot. Wi. E mo ransegnman dir mwa ki ena dimoun, ena bann viktim de sa inite la, ki pe atann ki aksion pou pran dan le ka de Ramchurn, pou zot vinn delavan, pou zot raport zot kes ki ti pase kot zot. Ena plizier viktim, kouma Jiten, lot, lot, koumsa. Me selman zot pe atann e fodre zot ena konfians dan organizasion ki pe arive. Aster, kan nou koz koripsion, nou kapav dir ki koripsion, se enn zafer ki inn touzour existe. Dan lezane 87 ki ti ena Komision Rault lor ladrog, e alaswit de sa, 40 ofisie de polis, from the rank of Deputy Commissioner of Police down to police constables, ti sispann. Wi. Apre, ena inn retrete koumsa, ena inn desede, sa. Me koripsion, si nou anvi konbat koripsion, nou ena koripsion a tou nivo. Sa, se enn koripsion, kouma dir, enn highway robbery. Me ena koripsion dan lezot departman egalman. Ena dan bann paraetatik, ena dan District Council, dan minisipalite, ena dan minister mem, dan lasante, ena mem bann dokter, mwa, mo pe dir ou, ena dokter, si ou anvi fer enn operasion dan klinik, konbien ou peye, ki vites, e si ou anvi oper dan lopital, ou al get dokter la dan so klinik prive, apre ou donn li so ti komision, apre lerla li dir ou tel zour mo pe travay, tel ler, ou nek vini, mo admet ou dirzans, mo oper ou. Sa kalite la osi ena. Me selman, sa bann, etan done ki dimoun la, li gagn satisfaksion de servis, li pa pe raport kes, me selman li koz sa ant fami, li koz sa dan maryaz, li koz sa inpe partou. Koripsion dan prizon. Enn pake sigaret, ou resi amenn dan prizon, ou gagn 1000 roupi. Enn portab sa 400, 500 roupi la, resi rant dan prizon, ou gagn 10 000 roupi. Enn portab inpe pli sofistike, iPhone, ou gagn 50 a 100 000 roupi. Ena tousala. E si ena enn komision danket, ou ava al depoze, ou donn Wi, mo pou al depoze, mo pou al depoze. Bien, sa bann informasion, wi. Aster, over and above it, seki pe fer nou pli ditor, seki sa peyman par juice. Ah bon? Ena dimoun depi dan prizon pe pey pou ladrog atraver juice. Seki li'nn komande. Ah, be sa, zot ena smartphone, be zot ena smartphone. Wi. Pa zis bann ti telefonn la, zis pou, zis bann ti telefonn. Pas komann, e ki sa fouli, li pey 50 000 roupi pou li gagn enn portab. Li pas so komann, li fer peyman par juice. Wi, wi. E aster bann ladrog ki pe rantre par lamer. Pa dir mwa tou dimoun trouve, Coast Guard pa trouve, ADSU pa trouve. Mwa, mo kapav dir ou enn zafer, mwa, mo donn serten ransegnman. Me selman mo pa trouv exekite. Letan mo pa trouv exekite, be lerla mo trouve ki, kouma dir, Ziska ler ou donn ransegnman? Wi, ziska ler inn arive mo donn ransegnman. Wi. Me selman, e ki mo'nn asiste, pe debarke tou. O kler, sa osi mo'nn trouve. Ah bon? Wi, sa osi mo'nn trouve. Be ou'nn done sa bann ransegnman? Be mo'nn done, me personn pa exekite, personn pa fer nanye. Lerla, mo koumans per. Fer atansion kan ou dir asiste, hein. Non, mo pe dir ou, mo'nn trouve. Ou'nn trouve. Non, asiste, kouma dir, mo'nn witness. Yeah, witness. Mo'nn witness ki sa pe pase, kouma pe pase. Dakor, sa li kapav danzere sa. Non, taler la, taler off record, mo kapav rakonte. Ki ena ki pe, non. Me selman, se larzan fasil ki ena tou. Wakashio, kot nou'nn gagn ransegnman e nou'nn sey aktiv tou zafer e nou'nn mem met private prosecution e a la vites avek ki zot inn demantel sa bato la pou al fer koul li. Right, nou mem konvink enn senior counsel, be, kifer li pe reprezant bann la. E sa kargezon la, si rant Moris, Moris pou inonde. Wi. E malgre sa, pa finn ena nanye. Inn resi, kouma dir, sansibiliz popilasion, 150 000 dimoun desann dan Port Louis, zot kone, zot okouran, mem kardinal fer alizion, bato ki pe amene, e malgre sa, pena lanket, pa avoy personn lor sa bato la pou fer lanket, pou analize, e ena bann personn, nou pa kone kifer, zot mont lor bato, avek ki lotorizasion, ki zot al rode laba, e a se zour, pena lanket. Kan bann gran kargezon ladrog finn rant dan Moris, ni lapolis, ni l'ADSU finn azir. Nou gagn ka Wakashio, nou gagn ka Tractopelle. Tractopelle, se bann mekanisien IBL ki finn dekouver sa. E nou koze, wi, konba kont ladrog, et cetera. Kalkile, si pa ti ena enn pei sivilize kouma La Réunion, pa ti intersepte Franklin. Me Franklin, toultan inn opere au su de tou bann lotorite a Moris. E koripsion nou pe koze. Eski parski Franklin li sponsor sertin bann politisien ki li benefisie de liminite avek Leta morisien? E kifer madam Premie Minis li al tir foto avek Franklin so frer? Be nou bizin poz nou bann kestion. Nou terminn avek ou lor sa kestion de perkizision polisier la, Harjit Singh. Ki ou ena pou dir? Kan mo ti pou vinn lor enn kestion ki nou finn koze boukou, nou finn koz boukou IPCC. Mo poz kestion, eski IPCC ena le mwayin pou li fer le travay pou lekel finn donn li? Deza, mwa, mo panse ki finn pran sa, fer sa vinn, kouma dir, enn sinekir kot pe met bann dimoun ki pran retret, e donn zot enn lot golden parachute, pou zot kapav asiz laba. Donk, mwa, mo ankor krwar ki IPCC li pa ekipe, tan an term de personel, pou fer le travay ki pe donn li fer, le gran nonb de kes ki finn donn li, ou pou trouve tou bann kes pe fer tase kot li. Donk, kouma soz, Sanjeev finn dir, fini enn veritab simitier, kot bann kes pe ale, pe ale stack laba, e pa pe ena okenn zafer. Donk, IPCC pe vinn, kouma dir, enn soz de store, de bann soz ka ki ena kont lapolis. Donk, pena, si ou kapav, mo pe poz, koz ou koreksion, si ou kapav dir mwa enn ka ki IPCC finn amenn devan lakour kont bann polisie, mo ti a kontan tann sa de zot, si zot finn ena enn ka kot IPCC finn amenn enn kes kont enn polisie ki akize de britalite oubien de ninport zafer. De lot kote, mo ti a kontan, mwa, adres mwa boukou plis a bann Morisien, a bann konpatriot. Nou tou ti bien soke kan nou ti trouv enn sel video ti paret kot enn motar ti pe pran 1000 roupi avek enn kikenn, enn otomobilis. Moris antie ti soke. Zordi, lapolis pe rant dan lakaz dimoun, pe pran 1,6 milion roupi pe ale, pe pran 4,5 milion roupi dan lakaz dimoun pe ale. Nou kapav insansib a sa. E nou pe trouve, kouma dir, nou pe ena sa indignasion, Morisien pa pe reazir ase. Pe kapav ena tousala, lapolis pe kapav fer tousala, se parski zisteman pena sa indignasion de bann Morisien fas a seki pe pase. Mo panse si lapresion popiler vinn for, lapolis pou oblize azir e sa bann zafer ki nou pe trouve la pou oblize arete. Le bann zafer pe arive osi parski kelkepar, mo panse, popilasion osi pe vinn, kouma dir, plizoumwin, ok, nou pe aksepte, nou korek ar sa, nou pena okenn problem ar sa, pe arive kot Jitan, be sa se Jitan so problem, pe ariv kot Ramchand, sa Ramchand so problem sa. Donk, pe ariv kot Teeluckdharry, be sa problem, sa de Gaya. Donk, se inpe sa, se petet inpe le mank de soz de bann Morisien ki pena ase, kouma dir, pe fer lapresion, indignasion. E sa petet ke enn zafer ki, pou mwa, fransman, li inkiet mwa sa. Donk vwala seki amenn nou a lafin de nou lemision zordi. Se enn ka de tro, si bann alegasion la avere. E pou le moman la, ki nou pe koze, nou pe bizin krwar zis version Misie Feroz Ramchand pou le moman, me nou bizin atann gagn laversion de lot kote, me nou pe demann nou osi ki pe fer pou ki gagn bann lezot version. Eski finn ena interogatwar? Eski lanket pe fer kouma bizin? Paret ki bann repons li nou, alor ki SOCO tousala inn fini al sur les lieux pou fer bann verifikasion. Nou pou kontigne swiv sa ka la, ek la, lafer deza o nivo de la FCC, nou gete anmemtan FCC si li mean business, si Navin Beekarry mean business, une fois de plus. Merci à tous, merci d'avoir été des nôtres sur Libération Maurice. Nou swet zot enn tre bonn sware. Nou donn zot deza randevou pou demin. Nou linvite sera Maurice Alette, ansien lider di PMSD. Mersi.